пурӑнсан та чунупа чӑваш пулсан тӑван тавралӑха эс таврӑнан ҫулталӑкне пӗрре те пулин сахалтан. Ҫапла калас килчӗ ман таҫтан-таҫтан пуҫтарнӑ чӑвашсене курсан. Чун-чӗре паян ирӗксӗрех сӑвӑлласа калаҫать. Туслӑ-варлӑ пурӑнма пултаран халӑхшӑн савӑнать. Пичен пӗрле ай пурӑнар-и, Вӗлкӗш, Акатуй ялавӗ, савӑнтар Чӑваш Ене. Вӗлкӗшӳ, уяв саламӗ, пур чӑваш паян пӗрле. Чӑнах та, ӑҫта кӑна кӑна пурӑнмаҫҫӗ-ши пирӗн чӑвашсем? Шутлас пулсассӑн ал-урари пӳрнесем те ҫитес ҫук. Шурӑ Шупашкартан пуҫласа Чулхула, Тутарстан, Пушкӑртстан, Чӗмпӗр, Сарӑту, Самара, Пенза, Тюмень каласа пӗтерме те ҫук. Таҫта та пурӑнаҫҫӗ пирӗн йӑхташсем. Ҫапла Республика кунӗнче вара вӗсем таҫтан-таҫтан ҫухрӑмсене кӗскетсе тӑван киле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Куншӑн эпир савӑнатпӑр та хӗпӗртетпӗр, вӗсен пултарулӑхӗ паллаштаратпӑр. Пирӗн уявсене 55 регионтан тата республикӑра пурӑнакан 128 халӑхӑн ывӑл-хӗрӗ кунта хутшӑнать. Тата ытти патшалӑхсенчен 11 патшалӑхсен ывӑл-хӗрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Акатуй пире пӗрлештерет. Сывӑ пултӑр, Акатуй! 2010-мӗш ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейпе ирттернӗ ҫырав тӑрӑх Раҫҫейре пӗтӗмпе миллион та 436 000 чӑваш пурӑнать. Вӗсенчен пӗрисем Тутар Республикинче пурӑнакан чӑвашсем. Салам! Ырӑ кун. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ Тутарстан тӑрӑхӗнче чӑвашсем? Питӗ аван пурӑнатпӑр эпир. Мӗнле каламалла, лайӑх пурӑнатпӑр. Кӳрентермеҫҫӗ сире унта? Чӑваш кӗвви юрри янрать-и? Ҫук, нихӑҫан та пире кӳрентермен. Мӗншӗн тесен пирӗн правительствӑн политики ҫав пек пӗтӗм халӑх ну, пӗрне те пӗр-пӗринчен уйӑрмаҫҫӗ. Пурте пӗр, пӗр тан, пӗр шайра. Чӑвашсем, кунта эсир час-часах килсе ҫӳретӗр-и? Мӗнле уявсем йӗркелетӗр хӑвӑр патра каласа парӑр-ха пире? Ну, пирӗн ансамбль пуҫланса кайни 27 ҫул ҫитрӗ ӗнтӗ уже. Ну, пӗтӗм хулари мероприятисенче пӗр хутшӑнатпӑр. Тата кӳршӗ районсенче, кӳршӗ облаҫсенче, Мускава та кайса килнӗ. Турцире пулнӑччӗ, Югославинче пулнӑ эпир. Шупашкара Шупашкара пиллӗкмӗш хут килетпӗр, да? Шупашкар килӗшет-и сире? Шупашкар вӑл пирӗншӗн пӗлетӗр-и? Чи тӑван мӗнле калас чуна, кӑмӑла хускатакан ҫывӑх мӗнле калас тӑвансем пурӑнаҫҫӗ кунта пирӗн ачасем калатпӑр. Урӑх ҫӗре кайсассӑн урӑхларах туйӑнать. Хамӑр тӑван ҫӗр Тутарстанра пулсассӑн та, а чӑвашсем вӗсем пирӗнпе мӗнле калас пирӗн тӑван ҫынсем. Ҫавӑн пек калас килет ман. Эсир те ҫапла шутлатӑр-и? Чӑн та ҫавӑн пекех шутлатпӑр. Чӑваш чӑваш пулса чӑваш патне килсессӗн чун ҫӗкленет, чӗре хӗпӗрленсе таҫта вӗҫсе каяс туйӑнать. Апла пулсассӑн тепӗр ҫул эпир сире каллех куратпӑр. Да, килме тӑрӑшатпӑр. Килетпӗр. Килетпӗр обязательно. Эпир вара тепӗр ушкӑнсемпе паллашма каятпӑр. Кунта аякрах курмастӑп эпӗ, ҫывӑхра тӑрать. Алексей Шадриков вӑл чӑваш кӗвви-ҫеммине сцена ҫинчен янраттарать пӗрмаях. Паян эпир сан пата ахальтен пымарӑмӑр, Алексей, чӑн малтанах эпир сана Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ сумлӑ ята илнӗ ятпа саламлатпӑр. Кӑмӑл-туйӑмапа паллаштар-ха пире. Тавтапуҫ. Паллах ӗнтӗ, хавас. Мана ҫавӑн пек чысланӑшӑн пуҫлӑхсем ман ӗҫсене ҫавӑн пек хак панӑшӑн уйрӑмах ӗнтӗ паян ҫавӑн пек пысӑк мероприятинче ҫав наградӑна парса чысланӑшӑн ҫав тери хавас. Кунта вӗт-ха мӗнпур ҫӗрти чӑвашсем, унта Самара, вот халь тин ҫеҫ Тольятти чӑвашӗсем саламларӗҫ, унта Оренбургрисем, Пушкӑрт чӑвашӗсем саламларӗҫ. Чӑннипех ҫав тери хавас. Ҫак ӗнтӗ звани вӑл малалла ӗҫлеме те вӑй-хӑват тата ытларах парать пуль тесе шутлатӑп. Паллах ӗнтӗ вӑл, паллах, алӑ усмалла тенине пӗлтермест. Тата ответственность ытларах ӳсрӗ пуль тесе шутлап. Чӑнах та, яваплӑхӗ ӳсет, сан ҫине пӑхакансем пур, санран тӗслӗх илекенсем пур. Малашне те санӑн пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр тесе калатпӑр. Эпир вара сана курса, сан тӗслӗхӳпе хавхаланса пыракан ушкӑнсене кӑтартма каятпӑр малалла. Чипер. Тавтапуҫ, чипер. Чӑнах та, Иван Яковлевич Яковлев чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ каласа хӑварнӑ пулнӑ. 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тӗнчи вӑл тесе. Чӑвашсем малла хӑйсен пурнӑҫ сукмакне такӑрлатаҫҫӗ, анчах та ҫак еткере вӗсем ҫухатман. Хӑйсен ушкӑнӗсемпе паллаштарма васкаҫҫӗ сцена ҫине тухса тӗрлӗ-тӗрлӗ фольклор ансамблӗсем. Пин-пин тӗслӗ чечек хӳхӗмлӗхӗпе илӗртет пулсассӑн улӑх-ҫаран пин-пин тӗслӗ чӑваш юрри-кӗввипе паян Атӑл кӳлемшӗ йыхравлать. Паян кунта пирӗн пуҫтарнӑ каласа хӑвартӑм Беларуҫ тӑрӑхӗнчен килнӗ чӑвашсем. Каласа пар, мӗнле ҫитрӗр чӑваш тӑрӑхне? Эпир питӗ лайӑх ҫитрӗмӗр. Питӗ савӑнса хамӑр тӑван ҫӗршыва ҫитрӗмӗр ҫакӑнта. Аякра пурӑннӑ чухне тунсӑхларӑр-и? Шутсӑр тунсӑхларӑмӑр. Халь эпир Белоруссине ҫитсессӗн сразу хатӗрленетпӗр тепӗр ҫул кунта килмешкӗн. Эсир кунта пӗрремӗш ҫул мар пуль-ха ӗнтӗ? Эпир кунта пӗрремӗш ҫул мар, кашни ҫулах килетпӗр. Ну, тепӗр, тепӗр ҫул ҫине те уже килесшӗн. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче килӗшет-и сире? Питӗ килӗшет, питӗ килӗшет, юрататӑп. Шупашкар так крас... Ой, илемлӗ очень. Тӑвансем пурӑнаҫҫӗ сирӗн кунта? Тӑвансем пурӑнаҫҫӗ сирӗн кунта, ҫук-и? Тӑвансем пурӑнаҫҫӗ пирӗн кунта. Ӑҫта пурӑнаҫ? Салам каласа хӑварӑр. Ядинский районӗнче, Шупашкар хулинче те пурӑнаҫҫӗ. Пурне те питӗ пысӑк салам. Тепӗр ҫул эсир кунта килессе эпир шанатпӑр. Унччен вара чӑвашсене мӗн каласа хӑваратӑр? Чӑвашсене ну, сывлӑх, телей, ҫавӑн пек пурте пӗрле тӑрӑшса ӗҫлеччӗр, Чӑваш ҫӗршывӗ тата илемлӗрех пултӑр. Чӑваш ҫӗршывӗ чечекленет те илемленет. Куншӑн, паллах, эпир ентешсемшӗн хӗпӗртетпӗр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ каласа хӑварас килет ҫак самантра манӑн Раҫҫей анлӑшне сухалать сулмаклӑн. Паян эпир кӑтартнине, курнине пӗтӗмпех сарӑлса кӑтартать Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗсен шутне кӗртме пултаратпӑр эпир. Ӑҫтан килнӗ? Ростов облаҫӗнчен килнӗ эпир. Нумайӑн килнӗ пӑхап та иккен, анчах. Пирӗн коллектив ҫичӗ ҫын. Ну, эпир пурте килме пултараймарӑмӑр. Вот эпир иккӗн. Тухса килтӗмӗр, питӗ савӑнса. Сирӗн праҫника питӗ илемлӗ. Еще пире питӗ хӗпӗртеттерет халь ҫав Чӑваш Енӗ телевизор кӑтартнине. Эпир как будто пурӑнатпӑр халь Чӑвашра пек. Эсир пире унта куратӑр-и? Ой, питӗ курапӑр. Вот каждый год питӗ хӗпӗртетпӗр саншӑн. Мӗн куратӑр? Курапӑр, вот это спектакльсем курапӑр, курапӑр кино та куратпӑр. А концертсене вот Османова Елена Кирилловна выступала, как питӗ хитре куратпӑр. Это питӗ савӑнтарать пире ҫавӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине мӗн тума килетӗр эсир? Тунсӑхланӑран-и? Тунсӑхланӑран. Это тӑвансем те пурӑсчӗ кунта пирӗн. Тӑвансемпе хутӑша пӗр килтӗмӗр те. Эпир ҫапла тӑванӑмӑрсем пӗр-пӗринпе туслӑ-варлӑ пурӑнсассӑн чӑвашлӑх пӗтмест тесе шутлатпӑр. Халӗ ман сире тата та ҫынсен шухӑш-кӑмӑлӗпе паллаштарас килет. Кӳлемӗш еннелле ҫула тӑснӑ май кунти халӑх мӗн шухӑшланине сире кӑтартса парас килет. Ҫапла Андриян Николаев космонавта, Надежда Павлова балеринӑна, Геннадий Волков педагога тата нумай мухтавлӑ сумлӑ чӑваш ывӑл-хӗрне ҫитӗнтернӗ Республика кунӗ 97-мӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Ҫакна, паллах, чӑвашсем хӗпӗртемесӗр кӗтсе илеймерӗҫ. Тепӗр хут каласа хӑварас килет, мӗн шухӑшлаҫҫӗ-ха вӗсем, чӑвашсем, Республика кунӗ мӗнле иртет? А, йӗркеллӗ, лайӑхах. Килӗшет-и? Килӗшет, питӗ килӗшет. Халь эп тӑван, тӑван районтан килнӗ тесем тунӑччӗ те, ҫав курма килтӗм те, вӗсем уже иртсе кайнӑ пулмалла. Ҫав тери курасшӑнччӗ. Хӑш районсем? Эп Буинский район, Татаринчен. Ҫакнашкал уявсем кирлӗ-и сирӗн шутпа? Кирлӗ, паллах. Питӗ кирлӗ. Мӗнле халӑх пухӑнать, таҫтан-таҫтан чӑвашсем пухӑнма пуҫларӗҫ. Унччен те пухӑнатчӗҫ-ха ӗнтӗ. Халӗ тата сарӑлса кайрӗ вон. Беларуҫ ҫинчен таҫтан килеҫҫӗ веҫ. Питӗ, эп питӗ савӑнса халь кӗтсе тӑрап хамӑн районтан это, юрлакансене. Чипер пикесем пире каласа хӑвараҫҫӗ-ши уяв мӗнле иртсе пырать? Кӑмӑла каять-и сире? Каять кӑмӑла питӗ. Эпӗ юлашки ҫулсенче кашни ҫул тухатӑп. Эп Пушкӑртстан, Пушкӑртстанра хам, Башкиринсен. Вот ентешсене курмас кӑмӑлтан тухатӑп. Да. Кунти чӑвашсемпе лери чӑвашсем уйрӑлса тӑраҫҫӗ-и? Кӗвви-ҫемми тен вӗсен урӑхларах? Урӑхларах, конечно. Эп хам Шупашкарта нумай ҫул пурӑнап та, ну, уйрӑмлӑх пур паллах пирӗн. Юрӑ-ташшинче те, культуринче те. Ну, ҫав вӑхӑтрах пӗрле пӗрпеклӗхсем те нумай. Тав сире. Эпир малалла каяр-ха. Итлесе пӑхар-ха ҫынсем мӗн шухӑшлаҫҫӗ. Калӑр-ха, тӑванӑмӑрсем, чӑвашла пӗлетӗр, уяв мӗнле иртет? Лайӑх, питӗ лайӑх. Кӑмӑла кайрӗ ӗҫлемелли нумай ӗнтӗ. Нумай, конечно, виҫӗ смена ӗҫлерӗмӗр ӗнер. Паян тоже виҫӗ смена. Ҫак уява чарса хумалла пуль апла, сире йывӑр килет. Лайӑх, йывӑр та, чӑтаппӑр, вӗреннӗ эпир, хӑнӑхнӑ. Чӑвашсем вӗсем чӑтӑмлӑ, ҫапла вӗт? Юрать, ӑнӑҫу сывлӑх сире. Чӑвашра уяв кӗрлет. Савӑнать тӑван вӗрле. Симӗслетрӗмӗр уя, ҫӗрпе пӗлӗт халь пӗрле. Чӑнах та уяв хӗрсе хӗрсе пырать, халӑх йышланса пырать, пасарти пек мар тӑванӑмӑрсем. Пӗлетӗр-и, ахрат туйри пек. Ӗлӗк чӑвашсем Акатуй сиктернӗ, паян ҫав йӑла-йӗрке упранса юлса илемлӗ кӗвӗ-ҫемӗ янраттарса хӑйсен уявне йӗркелеҫҫӗ. Каламалли татах та нумай, пӗлтермелли татах та нумай, кӑна вара эпир сире ҫитес кӑларӑмсенче уҫӑмлӑн кӑтартса парӑпӑр. Ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.